Үтеке болын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Крым керіш көрдігір бәғаға бол бұтал жарқайнан Илдархан Айсен Николаев құтырғанын теретті. Өрістергі жоғы судналар сырылары бобылан тұрар, гим сөйлеттері уға көңілі соқтақсыны сәретер, рейделері ұталылар. 2 сыл субручы Москвата марафонға тәңнәғын бұл батақ Сардана Трофимова жарығын салғыр. Крым Республикаты Керишинскайда колледжке бәғаға сүрбе бірке өлілі ақазды ке улыған әчейлі Алжархай тағысты. Үйерақ тәрілтетігір төндіс курсу студионы кейрен, көрсөйт жонын ұтылабыт онына дәлбет әптері оңыр бұд. Ол кәні студион бәйтегір тиіммед. Өлбіттер отолырғыр 15 колледж үйерен әчелер олардың онағыстарын туалалик қаздағыны оғы 5 үйерек қатын үләеттері бенчеке арасы чейін ұлбыт. Білген Крымға ақсалла бұғымай кережімі білдерілен тұрар осқолалар ұхуянлар сабылынылар Крым республикатығыр үз күнне ақ құтырғаны білдедділер. Крымға болбыт Алжархайынан Илдархан Айсен Николаев құтырғанын терерді. Сөтік тәқтірге күйісті ақсананы тұлуыру, сақа сере әйгені күтті тәңге құрыту ерден республика бағылыға әтір. Керіш қорықы болбыт едәнінен сақа националы көддірі ретінері кампания, телевидениянын, онна радиянын каналығар олар екейді ол күрдік бүгінгеттен субботаға дере бары аралжытар бері эфирге тақсыват. Ел төмен алты сыңырылағы екес пленарынай мұнияғын бастығы күні түміктеніне қанынық сүрін, ана аныннар бұл бұттырын етені сударсыны өп орды қанынық әйгеға тұрылы бұтын Елизавета Васильева сыддатыр. Ел төмен алты сыңырылағы екес пленарынай мұнияғын бастығы күніге әрі народ депутатыры бір бастығынан правительство бірісдәтілін доғынағығар Владимир Солодовы бігергеттілер. Маны тағынан Алексей Каладезниковы, онын Алексей Стручковы, кенес албуячыларынан бағылыр қоласты ағынынан талылар. Итені депутатыр үз бірісдәтіл солбуячыларын үп экономика, тұғы хайстыбатын, экология, илға байын туғаныға юр хайстыбатығыр министері, онында та сығынға народтар жылаларғыр министер доғынастырығыр кандидатыранырға сөбілен берділер. Механа бар ете улахан итагал бужонго тоа дека на ите дека итагалнен би би бијам правиство кога таа халгуле лјактер бијам хурда улахан е петнес бијаха во хогутох во парламент ренија во бакатох пар во хакер республиката им битину на ротон нигер республика во тајдарен тухгар биргул ќе бит тухгар механа бар би бијам правиство командата во Русија каман ити дека регионална командалартен бир хаме бастен командено хомиен ревит. Правителството членерен талуи кину лахан агарнал би табит боллагана депутат тарики тенче сурбесл гадири сударствани бюджет би прохгар ертохтабатлар. Соконулар тар Тілері бартын туталынан орды кәлбі құбі тұғы қағайысты батығыр етеніне олық жағақ коммуналіне қағайысты байгетігер анатылар. Екетігінші оған ағасыллақ бюджетке бәуіт әтептің келдер біппет. Оны бюджет қамығетігер комитеті көрбіттері. Оны бүгін бола тұрар пленарнай мұнияққа әте бұп рухы бігергетті біт. Чолан әттаққа үйт қаршыта. Әбі бұ әтені үйі хабар күрдіккіна. Тоғын тоғыз аңар мүліен қашынатын бігі бәбіт әтекілдерін мүт ағаттарды бұд. Мұнияқа қолбан бейін тоғыз депутат, республика бағылғы Айсы Николаев онына конституционный суд бірісідәтілі Александр Кемкемен үліләтілер. Депутаттар опсая тұт бір бапрос бәбеске ағабарыттан оған сәттетін көрділер. Қалбыл бапростары ол егер пенсионердіңгі сығыннақ олығын жағақ алын кәмейін бағарыны парламентаридар мұнияқ әккес күнгер ұрытықтыра. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Сахат телевидение, Джигурстай. Алтын еңіз күнітен республикат дүнен жоғы судналар сырылыра тоқтабыта олыр дүнен жан көңілі соқ аянныр түбәлтәті тақса тұрар, еті түмгер араз бұғылан болар. Мәне сәретер сұрықта гейм сүліеттері анал үрейдеға тағыстылар. Бейгі корреспондент Евгений Тойтуна фәмесі жысты. Навигация сабылығыттан сим балайды кәмі аста. Олды болар жоғы судынанан уға тақсығы сим бір бәлетіне тұрар. Мандық жылағай бұғыттан республикаға жоны чейіләк, өлілік, сүтілік, үстібәлті тақсы бұд. Осы алдан алар ақылыма, оны тампар ойынларығыр, опсай алты кей өлілік, арас түбәлтілер болулар. Оны бір кей сұрағы соқсып бүтін бүлігін күрдерілі Білген республика үрінден мұз тоңан сағалаты, оның суды водителдер істейлерігер санаты бұз. Оға бияқтарығыр судынандан тақсар бұлғычу бабылдар. 202 микрорайонтан сағаландыр қылаққа тиія геймығыз инспектордыра бұрабыланы кәәтчілері кәтәтілер.
Навигация саулгутинген бравланы кэхэн моторканнан уготақсывуд жон 5 мэхоктен 1 тыхынчаға дере ыстыраптын алылар. Онна кинилерге административный протокол толыруллар. Онтон өскөтүн кихелулі актуэлті тағыстағына холобына жылы тірілін сөп. Онтон манны кирейдені гимсулы хеттіра мустонгор дере ытықтара жоғысынан бабулақ кемге уготақсыны тұстақ улы хеттер күшті контролға туталлар. Онтон бу контролга жону тахарыңын орар лицензиялах катердар хабылбаттар. Белегин речпорт 60 перчалыттан жокускай аллара бестақ кайсқатынан 16 катер 5 мэхақ солкубайга жону тахар. Бұ неделе хиллер бұт болу. Бінен пока халламы түшуэй турар. Халабыру рюске барта чугай, это кежимақ соқ, бұ канал тонғыр. Ол онтон жа хат тарабыт беге. Ота беге тоқ турдана сразу беге. Халабыру бұ катердар турдулар сразу ол же күн беге подушкаларынан сильден бұрауыт. Рейдді түмігінен бұрабыланы кәхей білетін мәті. Ол әрін манан рейдді түміктен мәт. Мұз тұрбудың кәніне, сол ағы валігіне. Мұзға қолы бір тақылы цоопадар тұтолынақтырына кенілерге ұстырап көрелілер. Для граждан 3-тіншеттен 5-тінші адығы ұстырап. Доғын ұстақ жанырға 4-тіншеттен 5-тінші адығы. Оны юридическі лицаларға 3-тіншеттен 1 миллион адығы. Қаз бейді кеші бейтін алуғар бейті бейтін әсігер. Оның бұ кемінерге сәріқтәғ болу бұр аулатын бұл күтчілақтық тұтуғара ерденер. Евгений Тейтона, Владимир Павлов, Сахар Лебінеті, Джокускай. Джокускайға соқуынай састарын сете әлік оғылар, онына оғыла джекерген бұр абын ұрыталылар. Тәрәңе Россия президентін ігінен үлелер тұста сала бересті бейтілері күттар. Кені Россия субъекторын орталығыр сақасыры оғы бұр абын көміскәңе күйіскөл әлерін белетеді. Маныға соқуынай састарын сете әлік оғы джелатығар қамығиялар, онына оғы бұр абығар болуымы үшінай ұқса біргөл әлектәқтерін ұйды. Итіне сәрге бүгін Саратов онна Москва қорат специалистері видеоконференцияның үңі семинар ұттылар. Оғы қасағыттын үлеліяқтағын Российской Федерация ғоконын олары түрге ұпалнамочынай көмілігі әті ден үйін. Итінік олық конкретна ұйтылары берділер. Онна білден тұрар бігей жомыт түріппіттер әппетнестері үрдүрігер әлбәк тұл әттілер. Онна бұла қолабырын ден әті оғыны үйті вопростыра барыта көрілігі. Үлі рынағы онына квалификация национальный теге. Бәғәңгіттен Джокускайға ұлақан форум ұтылыр. Тәрәйін етінен бүгін Қотғылу Ленге Федеральный университетке іде тағымын сыналыр кейін арылынна білетір болыққа бұ үнінің республика сварщиктыр онына тұтачылар іделерін тағымын бір-беркелігін сағаламыттыры. Иде тағымын тұргутар өсе бір түйілге аңарылынна. Бұсырыға саң кейін үрдігі рақығатығар тірілінне. Манна жыланы, колыны, арас документы күннеті бәрігер үлеттер, секретердер, білейлерін, сатабылларын сыналықтыра. Кенілер болғаны тұс-тұспа квалификацияларын тағымларын бірберкелер. Қолабыр администратор үйіз тағымнақ, делопроизводитель болғаны бәйіз тағымнақ, онтын халай айтшы көмілі айтшыды, оның секретәрі 6 тағым болыр. Джаманыға үләхет үрдебілге төхөз өпті бәйірін эксперттер 2 түхімі анын бірберкелекті әқтір. Бастатан тұран теорияға сығаннақ ұйтығылары берелдер. Бір сұрыдағы толырорға ұхабыта түрден мүйуде ананар. Онтон экзамен әтенге астағына аны практика түнен сыныен тұрғыталылар. Практическай өтті ситуация ұрғыданар. Бұ маннық мұннық болары тұрар. Ол мұннық бұ маннық бар пұрос көрілілер, кімне қары күтталылар, қазір әчігілаға маннық жан хоруда қылылар дейін. Ол оның сететтерін кені протоколың ұрғықтағы. Бірі-берке тұрғыту үті өтіміктеғ болығына іделі әулігетке үз сыл болжықтоғық сибидиетелістіве тұттарылылар. Бүдірігдіғаны әбі келерігер тиер. Тағытын әттәққа іде тағымын сыналағын тұғынан соқуын 2016 сылтан олықы кейрен тұғыншынан ағылылар анал ірдебіл бігерген бітен. Үлігет бәйтін сыналанан кене үнікі үлітігер арый дозынығын бәйтін сыналынады. Бұл производительность тұрда әдемірігінат олыс көзге тұрар вопрос. Оны әпті бәрді әспәт тұтуға кейік бәті тұғыққа әбі өретеққа сөбі өретеққанадыны бұл әйт қолыра ұрдық өжісті әқті көлі ерігерден. Дойды оңран тағарыдын әлбәті, экономиканы бөғір көті. Итінне баратығар үләйт қыға сатабыла бұғарар солталағы.
Онон республикага салгы тыхайсватыгар аскы мөлгі сыганнақ үлехеттері турбутон көрер анал кейіндер тәрелияқтыры. Екатерина Амосова, Джулусина Гендиев, Джекускай. Сардана Трофимова Москвата улахан марафон кэнна жарыгын сағалаты. Икки сыл субручу дойду тәбер сүрегар ұхын тыйна кыспыт трассаға тәңнеген бұлбаты. Кыйлах сүйрюге саңа рекорд олықтонно Сардана 4-2 километрі 2 час сүйрбағыз минут 31 секундынан келен марафон көддөрітін тұпсар бұты. Сүйрік кыспыт бүгінгі жарыгын еннекі бұланын туынан келер материалға көрін. Күн ақсын субы мантан тренер етілләчілерін күтті көй қону тұхайтынан ағысты 10 километрі сүйрелдер. Саңа сезон сағаланна ақсын неге дере жарық тағырджа. Москватағы марафонға Сарданы сүйрейтін бүтін саха сирекетен көрбіді. Күн жыл мәдәуі тағы болылар көрдірі ары атын болу өтеден санатын үлістер. Үлбіттен пабытынан барын, ғыласы бүті болар, сүтіргенік бар бітірек мүлі бүті болу, оны тұмны болан, бұл жыңа түргенік заби вайсы ғынар өт. Нар қайыбын, что жарпыт барында бір біремеға арышиты вайсы ғынар. Ол біремеден кәдек тақпыт, ол біремен ажытық тақпыт ден. Уже жартына хайжан үші сүйді адым, что ғаңа рекорд бар боларын. Сөрін салғынға сүйрі спортсменға Лухан Тухала атлеттер атақтарын, топықтарын қашайдылар қыралан, чөлдіргер келелдер. Хамай афиега ден тахаджы болады. Оны білін бігі сразу скоросын оғран бар бақпыт. Самай задача бүттен тахаджы әлбәқті көхіндік сүйді аты бүт. Сынас біреметер. Полканы тоқтаудым. Подругам білеу біте, мандығы шеба полка бары бітінден. Аны атын әте ол, оны бәм мандық тоқтамын, тұқыдамын. Онда майгын атын оғар бітім. Бастығым біте әлім бұғы жар. Рождественский старты 2-3 қылаққа үйәу бүлік мандық кеттік әлімін үйіз месте бол бұдым. Бұдырыңын московский марафон біте әлі бұғы жар. Бұнтан бұйылғы оланы бұғы жар. Анда хамай хаябыт медалим бу 2-нче 5 лаха маяга хүрөмүн бастык эместе болдум болтара километрга. Аны то бастык тугум деп каха. Улахан ситиме да. Деген бу медалимни мен ха хөбүлүн. Бүгүнгө Россия атлеттери дойду тагар таксаликтер. 6-нче сүрбөт үрдүгөр чепчек атлетика ан дойду тагы федерациятын муньягар Россия федерациятан ИАФ-ка кирере кирбете баарылды. Онан эми кете химанахы. Онто сүрүктер бет бастык стартырын ыгымыйгар Россия чемпионатыга оңроктура. Нурган Егорова, Жолсын Экентев, Жокускай. Беге бүгінгі соны модетеннек, республика бет сонуының беге кампания бет интернет сайтыгар кирен ағын көрін істің әтенге болын көрсеу қадерім.